Hello, insung mite ho, tuni a thusim nasei diu chu hile, seven time Ballon d'Or award na kisan, chule the greatest of all times tia kihe Argentina mipa Lionel Messi chungchang thu nasei diu ahin. Ama chungchang thu jeng hilouvin, tua ajinu Antoine toh iti hung kimuto a, iti hung kingai lhon a, vannoi khel a thia hung kingaidoh lhon ham ti ho nasei diu ahin. Chule iti football lama lunglutna hi nei a, vannoi het hung hi ham ti ho hi nasei diu ahin. Khelna thei tampi hung jao diu ahin. Hijeh chun sopi jouse achaina gei ana ve dingin kitemin ahi. Andres Lionel Messi hi 24th June 1987 kum a chun Rosario, Santa Fe kiti Argentina, the third largest state in Argentina tia kihe state a chun ana peng in ahi. Tuchan hin anu le apa adam nalaiyin, chule anu le apa min chu Jose Roccuzzo le Celia Maria ahin ahi. Ama hin penpi ucha thum neiyin, achunga hin pasal ni aumin, chuteni min chu hile Rodrigo le Matias ahin, chule anoiya numei khat, amanu min chu hile Maria Sol akitin ahi. Tutu hin Messi hin chapa thum aneiyin, amaho min chu hile Thiago, Mateo le Ciro ahin, chule ajinu min chu hile Antonella Roccuzzo akitin ahi. Amaho hi Roman Catholic kiti houvin aum uvin ahi. Chule Lionel Messi hi aneo a pat in anu le apa kom sanga hin api kom hi angaiyin, api che neosen ajuiyin, chule apin ball achoh peh in ahile ama hin lampin avah lele in ache neosen apeh lele in, hoilang nilhah lang hen lang, kichep phat hen lang, ipi phat hen le football alup pet geiyin football chu akikoi jin, football angailut dan hi aneo a pat a hung khetdoh peh tan ahi. Ama hi kum 4 kum 5 alhin a hin, api hi nilhah lang kichep pet hen lang hoilai le api toh kingailu jing, api toh kilha kanglu hel ahi jeh hin, apin ache neose ajui jin ahi. Nikhat nilhah lang ahung hitan ahile Messi in jong kichep phat hi chu ahelet jingin, chapang cha ahi vang chun apin football chohpeh chu akilah in ground lang chu alhai go jel tan ahile apin jong, "Hei kanao, hoiya cheng ning nahim?" tin akham tan ahile Messi jong ahung khei in, Messi u seva khun api koma, "Happy, football kichem a kache ding ahi," atin ahi. Apin, "Hoiya football kichem a che ding nahim?" atin ahile Messi jong alungdong ta, hijeh chun api chun football pehna ding mun chu ahet jeh chun ama amasa in, chule Messi chu anung achesah in ground lang chu ahin jon lhon tan ahile, hiche ni chun Brondoli kiti ho club ana min phao mama ho chu ana kichem go tauvin ahi. Hichun Messi chun aven, athanom lheh jengin ahi. Pala kona Messi chu aven, akeng achat lot lot in ahile api chun, "Kanao hi football peh lunglut momo ahi, nikhat le vannoiya mi het khat hung hi ding ahi," tin alunggel a chun akikoi tan ahi. Hitia Messi toh apinu kichem a nilhah seh le ache jing lhon lai hin, nilhah khat hi kilom mo san in Grandoli coach pa chun, "Koitabang Grandoli choisang nom aum a, Grandoli club ma jao nom aum le hung jao un," tin kholhang asam tan ahile Messi pi jong chun aja pai jengin, chun adal lut pai in, "Katupa, kachapa Messi hi nahet lut ding ahi," tin atao tan ahile, khatpan, "Hoicham natupa?" tin ahile Messi pi chun Messi chu akoi in ahile, coach pan jong Messi chu chapang asah jeh chun, "Hithei ponte, achapang val nalai e, alet jap teng jaosah thei lou ham?" ati tan ahi. Hijeh chun Messi pi jong chun Messi ajao ding chu adei mama jengin, Messi umchan chu vele alunglut mama jengin, hijeh chun, "Chapang jong jaosah tan," atin ahile, khatpan jong, "Aloi gol hon lholih hen nati ham?" atin asei tan ahile Messi pi jong chun, "Jaosah tan," tin aman tho leu tan ahi. Hichun khatpan jong, "Hitia chu natupa football peh sang hen tia, kichem sang hen tia nadei momo ngai ahile, jing le tu phat tah le hin football khat le ball boot nahin chohpeh ding, nahin sol ding, ken coaching kalahpeh ding ahi," tin, tichun kinopto dan ahin nei uvin, Messi toh apinu jong chu kipah tah in in lang hung kile lhon tan ahi. Hitichun ajing nikhon api le Messi jong chun coach pa sei bangcha chun, thil jouse asei bangcha chun ahin bol nau hon tan ahile, Messi jong athanom lheh jengin, khat ho umchan chu aven ahile, coach pa na umchan chu chapang hi vang alungset jeh chun football toh boot achohpeh chu apen alhalut tan ahile, Messi chu chapang hi vang chun abol tham dan chu khonung le vannoi het hung hi ding ahi ti chu coach pa chun amu chen phat chun, Messi chu angaisang mama tan, Messi chu hoitah a vetkol dingin ama le ama akithulut tan ahi. Hitichun chapang cha ahi vang chun coach pa vetna noiya chun ahung khang len len in, chun kum 3 ahung kichem tan le Messi chu ahung them mong mong tan. Chapang ahi vang chun aloi agol lah a kichep le vet nom nom aum tan ahi. Hitichun Messi jong 1992 a pat 1995 chan kum 3 jenpi hi hiche club ma chun ahung kimangchan, chomkhat jouvin Newell's Old Boys kiti club ma ahung kipan kit tan ahi. Hitia Newell's Old Boy ama dinga new club ahin join jing lai hin, api hin ginchat lou beh in 1998 kum chun ahin dalha tan ahile, Messi jong api chu angaiyin alhase in, hijeh chun coaching ho jong che talou, football jong ana peh beh talou dan a chun ahinkho ana mang tan ahile, apa chu alungdong lheh tan, iti dan a hibanga football lunglut pa kachapa ho hitia hung um jeng hidem, atin agel gel tan ahile, nikhat hi apan jong kachapa hi athah beh katil lou le, hitia hi thase dan dan le career chavai ding ahi ti chu ahin het phat chun, apan jong achapa lang chu ahin jon in, Boi, ipi dia napi chu nikhat nakimuto kit hin ding chu mem, ipi dia football pet nathase ham, tin ahin tilkhou kit tan ahile, nikhat le vannoi het nahung hi ding, ti tin, tichun ahoitah in ahin tilkhou kit tan ahile, achapa jong chu apa thusei chu ahin la in, hijeh chun coaching ho hoitah in ahung in, hitichun nikhat le leiset chunga mi het kahung hi ding ahi ti alunga ahin geldoh phat chun ahung kipan thah kit tan ahi. Hitia tomngaina neitah a apa thusei pumpum le apan atepna bang, apan hitia nahung minthang ding ahi atina bang ahin, ama jong hin chigel pum a chun football pet chu ahin thah pat jing lai hin, nikhat aloipa, aloi ngaitah Lucas, Messi dinga best friend neo lai ahi hin, amaho in a chun nikhat hi aum tan ahile, amani chu chepetna chun nopsa lheh jengin, amani loicha chu Sony game kiti khat amaho khanglai a ana lah khat chu ana kichem lhon in ahi. Chua ana kichep jing lai hon chun nungah khat hi ahung kidoh jap jap in, Messi chun amu ven ahile ahoi asa lheh tan ahi. Messi lang chu ahin ve in, ipi nangaichat lhon ham, cha kahin ompeh lhon dem, he o teni, atin ahile, Messi in jong adeichatna kah chun, he o teni, tia akeng neosah tah a ahin sei chu ahile, numei chingtah ahi ti ahin, chapang hi vang chun ngaisangna khat, lungsetna khat, avet nomna chu akhang tultul jing tan ahi. Hichun Messi jong mi pao beh lou, mi jachat se ahi jeh chun, khatnu jong chu jachat phat chun lhaidoh in ahile, Messi in jong aloipa Lucas koma chun, Baipa, hiche numei chu koi ham, ahoi behseh jeng e, tin asei tan ahile, aga kidah in, nadeichat hinte ti hon sei in akinung lhon tan ahile, khatpan jong adohdoh, Messi in jong adohdoh jing phat chun, Lucas in jong, kani chanu hi chu mem bhai, nanga dinga ibol ngap ding tam, tin akidai chu lah lah hon lai in ahi. Hitia jan imu lou, bu ne lou a um jing lai, agenthei laitah a numei chapang khat ahin mu chu ama ding kipana bulhingset ahung hitan. Akhei neoseh a hiche numei chapang nu chu ahin mu tan ahile, ama dingin lhasetna le lunghanna chu kipana le lungdamna ahung hitan ahile, aloipa Lucas jong chu kipah lheh jengin, aloipa Lucas chun atunu koma chun, Boi, Messi nadeicha e, tin asei ji tan ahile, Messi jong alunghan ji vanga chun alungsunga kipah ji lheh tan ahi. Hitia kihomtho tah le kilungset tah in kho ahin man jing lhon lai hin, Football Club Barcelona te hin Messi chu a club uva kichem ding deisah jeh chun akitep mun ahile, Messi chu anom in, anop thu jong adongmanu komin asei tan ahile, adongmanu jong athanopna lampi ahijeh chun akham thei pon. Chen, ahivangin kilungset hi tansah pou hite, tin ahile, Messi jong kitepna khat abol in, nang toh kakichen teitei ding ahi, kaneo a pat a kahin lungset nahi, tin hitichun asei tan ahile, Antoine, adongmanu jong atahsan in hijeh chun ahin sol tan ahi. Ahin sol jou kum 5 lhin kum ahin, Antoine hi college ho ana che ji tapon, hitichun ache louna phat sot tah ahi phat hin Messi hin thusoh chu ahin ja tan ahile, amani kah thusoh ho chu ahung ging tan ahile, Messi jong, iti dan a kadongmanu hi college che lou ahitai, hinkho man tam, tia ahin khol in ahile, aloi khat, aloi ngaipen nu chu traffic accident a athi ji ana hi pen in ahi. Hitia Antoine in aloinu pool a dou a hinkho aman jing lai hin, Messi in hitia lungnom mo tah a adongmanu um le chu anop lou jeh chun, pet pet in akigel lha in flight ticket ahin kikah in adongnu kom ahung kile kit tan ahi. Messi jong Antoine kom ahung lhun phat chun aumchan chu aven ahile athoh jou pon. Hijeh chun ama lhamon dinga chun hat-trick amu ho le game khatna goal jat kakhum e ti ho asei in ahile, adongnu chu football lunglut lou ahijeh chun donset jong ana nei pon ahi. Ahin, hitia Antoine toh adongmapa Messi in hinkho noptah ahin man lhon phat chun, adongmanu jong chun aloinu thi thu ahin haimil jep phat chun ama jong hoitah college in che in, kei jong hoitah kaumna kahung pan det ding ahi tin akilhon tan. Messi jong FC Barcelona ahin jon kit tan, khat jong college hoitah in ache kit tan ahi. Hichun phat chomkhat jou chun 2014 World Cup Brazil muna ahin um tan ahile, hichun ahung che chen ahile Messi kichep hoi jeh chun final chan ahung lhung tauvin ahile, adongmanu Antoine jong chu final ni chun ahung jaovin, ahivangin goal lalna ahin nei jeh chun Antoine in Messi kah chu Messi sanga ana punu jon ahi. Amani kah a kingailutna nasan val tah jeh chun June 30, 2017 a neo lai kitep lhonna banga chun Holy Marriage ahin bol lhon tan ahi. Hiche Holy Marriage bol lhonna chu ahile Rosario Downtown Building, Pullman Hotel a abol lhon in ahi. Hichea Messi jineina a ahung lhatpeh ho chu ahile Suarez, Xavi, Neymar ho loi ahiuvin, adang Shakira, lhasethe minthang nu jong ahung jaovin ahi. Messi hinkho thusim a kona mudoh chu ahile, leiset chunga ngailutna le kitahna mihem khat in anei pou le, leiset chunga hin ahimo ding imacha aumpoi. Hichan chun thusim akichai tai, comment a khelna thei nahet ho nahin peh jing thei ahi.